Village committee ni habanogo hor mwnago samung sitra tangnairokni chopropmani patimungo naitukna ongkhorkha police. Mohanpur bwkhakseni Hejamara block ni bisingo khopjaknai Ramshankar ADC village committee ni habanogo hor mwnago samung sitrarokni chopropmung da bai tanwi office ni doglamrok rasigwi bisingo habwi swbai sukrubok khlaijakha hor mwnago. Patimung no taini salni phungo eba tini phungo thangwi nukha hwnkhe no belai kheno thamchi kajak laikha amchai. CCTV camera o bo romjakha amchaini Upendra Debbarma ni bwsajla Sajra Debbarma o tanchiknai hwnwi sini laikha. Aboni yagulo no patimungo phaikha police, tai aboni ulo no patithaio phaikha police, tai naituknani chengo. Tabuk naikhe wngkha o samung sitra tangnai no Ramshankar ADC village committee tamo yapri nahar, tei samung sitra tangnaino kebengwi police tamo yapri rom. Amchaio tomung sitra abo hai samung tangwi tongnairok tamungwi khlai tongkha, saboni dagimung bai khlai tongkha, sabono kenawi ba abo hai swbai sukrup bui hamnani jagao sitra rwnani nai tongnai tamo uansukmungwi tamo nasikmung twi khlai tongkha, naitukle kari mano abono swngnai tongkha lukurok. এমনি ঘটনাটা কি হয়েছিল? ঘটনাটা হয়েছিল এটা রামশঙ্কর পঞ্চায়েতে। পঞ্চায়েতে একটু জোরে বলেন, স্যার। হ্যাঁ, মানে এটা পঞ্চায়েত, মানে এটা সিসি ক্যামেরাটা ভাঙানো হয়েছে। এরপরে তালা ভেঙে ঘরে ঢুকছে, হ্যাঁ। এরপরে আমরা খবর পাইছি, খবর পাই আমরা এখানে মানে হেল্প করছি। এমনি কি কি ক্ষতি হয়েছে? কি ক্ষতি হইব? সিসি ক্যামেরা ভাঙছে। তারপরে? তারপরে তালা ভাঙছে, তালা ভাঙছে, দরজা মজা একটু দাও দিয়ে পুরোপুরি ভাঙছে, আর কাগজপত্র সব ফালাই দিছে উপরে। এরপর তো আমরা যে সিসি ক্যামেরার মধ্যে যেটা দেখা গেছে, এক ব্যক্তি ভিতরে ঢুকে স্যার এভাবে দাও নিয়ে এভাবে চুরমার করতেছে, এই বিষয়টা নিয়ে কি বলবেন? আপনি দেখছেন নি? একটা তো দেখছি, মানে তো ভিতরে আমরা চেক এই ছেলের নাম কি? বাড়ি কোথায় ওনার? ছেলের নাম তো মানে চিনি না। হ্যাঁ, এটা তো চিনি না, মানে বাড়ি কোথায়? আমরা চেষ্টা করুন, মানে যেমন আমরা মানে সহযোগিতা করেন। Ne, ghotna tamo wngmani nini ponchayat o? Mo hwnkhe Hejamara block ni under o Ramshankar ADC village hwnjak ta. Hwnkhe tini phungo ano GRS o ponchayat ni GRS Osit Debbarma ano phone khaio. Songwi bai chini ponchayat ba samjani miya horo bokhogwi nai tala rok mane dugla bo swbai nai ponchayat ni joto manwi chair, table, computer, oro je bonai tongmani dami dami mal jotono swbai kalang baikha hinwi sana. Hingke ang wanai thaka hai, tangwi mo hai wngkha hinwi nai. Hingke ang logi logi no ang chairman chongo, ponchayat committee ni, ponchayat ni chairman rok, member rok no jotono no janok baikha. Ponchayat chairman sir, oro je ponchayat o miya horo kaisa gotna wngkha po. Gotna wngkha ponchayat ni tala rok swbai nai, dugla rok swbai nai, samjani kaisa khoroksa chwrai, omo hai khe swbai kalang kha hinwi sao ta, hingke ang jotono janok baikha. Hingke nok no ba ang majano kha jotono no. Nini tabuk ponchayat rogo CC camera rok tongna bole? CC camera tongo. Emne bini mangpili photo rok, video rok no nukha? Camera check khaimani pore tabuk chwng nuk laikha video ekta footage mankha je khoroksa chwrai da twi phaina. Bo amchaini? Abo to ang siniya ko. Parani borok to tongo o jaga, borok to sinika. Borok tabuk nai CC camera ni madhyome police no bo jano kha chwng. Oro police ni adhikari bo phaikha. Je o footage sabo chwrai sabo je khainai. Obo chwng tabuk todonto khainai. Bono kora sasti rwnani bagwi chwng abono kaisa kwcharmung ta. Bono tamo khe majra rwna nang. Karon ponchayat to omo kaisa sorkari sompot. Sorkari sompot no horo phainai je bo hakhe damage khainai, nosto khainani odhikar keboni kwrwi. Hai diba? Hingke ang abono no kaisa jate bono majra tamo rwman police ni hoite ba ekta omo hai ni proshasonni bwkhaktwi. Proshasonni bwkhaktwi omo hai kaisa bichar santa ang o jagani in charge hoite. Emne nini mung? Ani mung khe Somil Debbarma, ang o ponchayat ni in charge. এমনি ঘটনাটা কি হয়েছিল? আমি কিছু জানি না, আমি সকালে শুনছিল এই 9টার সময় জানছিল। ফোন কইরা। এমনি আয়া দেখছি, সব ভাঙা চুঙা, ওই সিসি ক্যামেরা, এটা সব ভাঙা চুঙা খালি। কে ভাঙছে জানেন আপনি? জানি না। জানেন না? না, না, জানি না। সিসি ক্যামেরা দেখছেন নি আপনারা? দেখছি। কে? এই, ওই সামনে বাড়িতে ওই। ওনার নাম কি? এর নাম সাধারণ দেববর্মা নি কি জানি। হইতেছে। কি করেন তাইনে? কিছু করি না। কেন এভাবে পঞ্চায়েত আইসে এভাবে চুরমার করছে কেন? জানেন আপনারা? জানি না আমরা। আপনি এই এলাকার চেয়ারম্যান তো? হ্যাঁ, চেয়ারম্যান। চেয়ারম্যান। হ্যাঁ, হ্যাঁ। কত বছর ধরে এখানে চেয়ারম্যান? আমি তো 5 বছর চলতেছে। 5 বছর ধরে, না? মানে মূল উদ্দেশ্য কি যে তাইনে যেটা আইসারা সিসি ক্যামেরা ভাঙচুর করা হয়? কিছু জানে না কেমনে করছে। রাত্রে আইয়া ভাঙাইছি, আমরা জানি না তো আমরা। থানাতে মামলা করা হয়েছে? ও, করছি। পঞ্চায়েতের নাম? রামশঙ্কর, রামশঙ্কর DC. Block? Block Hejamara block.